marynarze, którzy w 1939 roku w bojach w powietrzu oraz na morzu wykuwali się chwałę biało-czerwonej szachownicy i bandery. Stańcie do apelu! Chwała marynarzom lotnikom! Wołam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów II wojny światowej, bohaterów podziemnego państwa polskiego i wojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Do was wołam, rodacy i żołnierze polscy, którzy w 1939 roku stanęli się do walki w obronie Rzeczypospolitej. Marzenia, z którymi szliście do walki o niepodległość, dziś realizujemy my, wasi dumni spadkobiercy. Kolejne pokolenia Polaków czerpią z waszego etosu wzór patriotycznej postawy i oddania ojczyźnie. Chwała bohaterom! Wzywam wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą uratowali wolność, suwerenność, niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek, odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu! Przywołuję do nas prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnika sił zbrojnych Lecha Kaczyńskiego wraz z małżonką Marią Kaczyńską oraz ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego. Stańcie do apelu! Wzywam szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generała Franciszka Gongora, dowódcę Sił Powietrznych generała pilota Andrzeja Błasika, dowódcę operacyjnego Sił Zbrojnych generała Bronisława Kwiatkowskiego, dowódcę marynarki wojennej admirała floty Andrzeja Karwetę, dowódcę wojsk lądowych generała broni Tadeusza Buka, dowódcę wojsk specjalnych generała broni Władimierza Potasińskiego oraz dowódcę garnizonu Warszawa generała dywizji Kazimierza Gilarskiego. Stańcie do apelu! Przywołuję biskupa polowego Wojska Polskiego, generała broni Tadeusza Płoskiego, prawosławnego ordynariusza Wojska Polskiego, arcybiskupa generała dywizji Mirona Chodakowskiego oraz pełniącego obowiązki naczelnego kapelana ewangelickiego Wojska Polskiego, księdza generała brygady Adama Pilcha. Stańcie do apelu! Wołam wszystkich, którzy w tragiczny poranek 10 kwietnia 2010 roku zginęli w katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem, w drodze na obchody rocznicy zbrodni katyńskie. Wiernie pracowaliście dla Polski i zginęliście, wypełniając patriotyczny obowiązek. Pamięć o waszej służbie dla ojczyzny i tragicznej śmierci pozostaje na zawsze w sercach rodaków. Stańcie do apelu!
chwilę członkowie Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej Polskiej na centralnym miejscu zaśpiewają pieśń pod tytułem Modlitwa Harcerska.